Chigawo chino chakummawa sabata lopambana la mtengo wapatali pamenenso tikhale ndi phunziro lathu pamutu onena kuti tchimo. Phunziro lathu ikhala pamutu umenewu wa tchimo, tiunikire maka pa nkhani imeneyi yakuna kuti kodi tchimo ndi chani, nanga tikhoza kuthana nalo bwanji, koma kwakukulu tikhala tikuona kuti tchimo ndi chani kwenikweni. Nde tisadayambe zonse tikhale ndi liwu la pemphero, kenako tipitirize bwino kuunikira pa nkhani imene ya tchimo. Titseke m'maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Atate Mulungu amene muli kumwamba, zikomo kamba ka nthawi yonse yabwino mmawa wa lero tsiku la sabata limene tikupumula chifukwa cha mawu anu. Inde kuti tigawane mawu anu kuphunzira chimene mwatitengera mtsiku la lero. Khalani ndi ine, khaninso ndi abale onsewa kuna kulikonse kumene ali pa online meeting. Kotero tikuyitanira mzimu wanu khana afe chifupi tonse kumvetsetsa zimene inuyo mukufuna kutithandiza kuti ino tikazivenso. Lemekezekani ndi kutamandika ndinu Atate Mulungu wabwino, mwa Khristu Yesu mpulumutsi tapempha. Amen. Amen. Papa ndikukhulupirira kuti tikhoza kuyamba. Chinthu chimene tikhoza kuyambirira nacho pa nkhani imene yokhudza tchimo ndicho chakuna kuti tikamakamba za tchimo kawirikawiri chimene chimabwera m'malingaliro a ife anthu, makamaka anthu ochuluka tinene choncho, ndiona kuti tchimo limatengedwa ngati chinthu chopepuka kwambiri chimene sichifunika kumachikambirana kwambiri. Ndi chinthu chimene chimatengedwa ngati kuti ambiri tikuchidziwa, komano pa chilungamo chake nchiona kuti tchimo ndi chinthu chachikulu chimene ingakhale Khristu adachoka kumwamba kubwera pa dziko lino lapansi kuna kuti adzatifere ifeyo anthu. Nkhani yake inali ya tchimo, kuthana ndi tchimo, kenako kutionetsera njira yeniyeni ya chipulumutso. Nde titha kuona kuna kuti ndi chinthu chimene sitingachiyang'anire pasi kapena kuti kuchita yakunja kapena kuchitenga ngati chosafunikira. Maphunziro elili tikhale tikuunikire fwa pa nkhani iyi ya tchimo pamakhala malingaliro osiyanasiyana okhudza tchimo. Pamakhala malingaliro anthu ena kuna kuti makamaka kutengera ku zipembedzo ngakhale zikhalidwe zosiyanasiyana tisadafike ku Chikhristu, fwa vuto elili la tchimo ndiona kuti limakhudza wina aliyense amene ali mdziko lino lapansi. Nde anthu kaya sapembedza kapena kuti sapemphera kapena ali muzipembedzo zosiyanasiyana, alinso ndi njira zawo zimene amalimbanirana nalo tchimo kapena kuti khalidwe limene ndi loyipa. Chabwino ndetoona kuti pali njira zambirimbiri zimene anthu amenewa amagwiritsa ntchito kuti ayesere kulimbana ndi tchimo. Nde muphunziro lisitikuunikira za mmenewo amalimbanirana ndi tchimo, koma ifeyo monga ake a Khristu kapena kuti ana a Mulungu tikhala tikuunikiranso kuna kuti pa nkhani imeneyi yokhudza tchimo kwa ifeyo ana a Mulungu titha kuiona bwanji, nanga titha kuthana nayo bwanji, nanga titatha kuzindikira tikhoza kuthandiza ena bwanji kuti athe kuthana nalo vuto limeneli la tchimo. Nde ifeyo monga Akhristu pali vuto limodzi limene limakhalapo mchikhristu. Vuto lake ndi lili lona kuti pomathana ndi tchimo kapena poganizira za tchimo timalitenga mopepukira pang'ono, ndipo mavesi amene timakonda kupita tikaonetsetsa bwinobwino sikutibe amakhala okwanira kapena odzaza pakufotokoza pa mmene vuto mmene lilili vuto lenileni kapena kuti tchimo mmene lilili. Ndikamba izi chifukwa kuti
ena amapita pa 1 Yohane 3 verse yake 4 pamenepa ndi pamene akhristu ambiri amathera. Nde chamba nditafunsa kuti akhoza kupezeka amene tikhoza kuthandizana kuwerenga baibulo kapena ngati palibe it's okay, nde kuti nditha kumawerenga, koma ndiyambe ndafunsa kuti alipo amene akhoza kumawerenga. Brother Yesu mliwi Bible? Okay. Ndamufonera. Okay, Yathoyiza nde mfuni kuti Bible. Okay, ndebobo. okay, nde kuti Mali verse yanji. okay, ndimakamba za 1 Yohane 3 verse yake 4. 1 Yohane 3 verse 4. Verse 4, aliyense amene amachimwa amaphwanya lamulo, pakuti tchimo ndi kuphwanya lamulo. Verse 5. Lekerani pomwepo chabwino. Titha kuona kuti vesi limene lili ambiri limanena kuti amanena kuti chifukwa tisakhala tizipanga include ambiri amanena kuti nkhani imeneyi ndiye ikuonetsera tchimo zathira pomwepo, kuna kuti tchimo aliyense amene akuchita tchimo achitanso kusaweruzika, pakuti kuti tchimo ndi lokusaweruzikako. Yohana akutero. Ndi anthu ambiri akaona lemba limene limungatanira kuti malingaliro amangokhala kuti ndi kuti chimene chikufunikira papa tisamaphwanye lamulo kuti tithane ndi vuto la tchimo. Ndiye chifukwa cha chimenecho azimapangitsa kuna kuti afufuze kuna kuti ndipati pamene akhoza kupita m'malemba kuti akaone kuna kuti mwina titakwanitsa kupanga izi ndi izi, ndiye kuti tikhoza kukwaniritsa kuthana nalo vuto lija la tchimo pakutsatira fundo zimene tazipeza malo awa ndi awa. Koma tiona kuna kuti muphunziroli tipitano ankati mwenimweni kapena kuti deep inde kufukula pansi penipeni pa zoposa zimene zimaonekerazi kapena zimakambidwazi, zoposa kungophwanya lamulo. Ndiye tikufuna tione mkati amwenimweni. Tikamona kuna kuti nkhani ya tchimo ndiyoposa machitidwe a ifeyo anthu, tanthauza kuna kuti ndiyoposa kuba, ndiyoposa kupha, ndiyoposa chilichonse chimene tikhoza kuchikamba cha palamulo monga mmene vesi lafotokozera. Tikhalenso tikuona kuti Yohane yemweyo ndi mboni wa chinthu chimenechi, kuna kuti tchimo pamene akukamba kuna kuti ndilo kusaweruzika, akufuna afotokoze mkati kuna kuti kodi chimachitika kuna kuti munthu afike kusaweruzika kundi chani, nanga munthu angangofikira kuyamba kusaweruzika chitsanzo. Kodi aliyense amene amachita zinthu zosokonekera mdziko lapansi, makhalidwe onyasa oyipa, kodi zimaoneka kuna kuti ndi chisankho kuti adangoganiza kuna kuti feyo tidzichita izi ndizi? Tipeze kuna kuti si chisankho. Munthu wina aliyense wa munthu amalakalaka atasiya mchitidwe wa oyipa osiyanasiyana amene umapezeka kapena kuti ndotsutsana ndi lamulo. Ndiye tiona kuna kuti chifukwa cha chimenecho pali vuto lina lake limene lobisika silidziwika, limene limakhala likuchitika mwa munthu payekha. Ndiye vuto limene lijalo limakhala lokanika kuthana nalo. Nchifukwa chake mupezeka kuti anthu ambiri amakhala ndi kukhumbira kuti atasiya, ena atayamba kupemphera, koma zimakhala ngati zimavuta. Pali vuto limene limatsamwitsa. Vuto limenelo tilionere limodzi. Titawerenga Marko 7 verse yake 18 maso 23.
Marko 7 verse yaka 18 kulekela 23. Verse 18. Iye anawafunsa kuti kodi nanunso simunamvetsa? Kodi simukuona kuti palibe kanthu pamene kamene kakalowa mwa munthu kuchokera kunja kapena kudetsa? 19. Pakuti sikalowa mu mtima mwake koma m'mimba mwake, ndipo kenaka katuluka kunja. Ndi mawu amene Yesu anayeretsa. Verse 20. Anapitiriza kuti chimene chikuchokera mwa munthu ndi chomwe chimamudetsa. Verse 21. Pakuti kuchokera mkati mwa mitima ya anthu mutuluka maganizo oyipa, chiwerewere, kuba, kupha, chigololo. 22. Dyera, mkhwidzi, chinyengo, machitidwe onyansa, kaduka, chipongwe, kuzikudza ndi kupusa. 23. Zoyipa zonse zimatuluka mkati ndipo zimadetsa munthu. 24. Lekera ndipo mwepo. Okay, apa tamvano ambali ya Yesu Kristu tsopano kwamba kufotokoza kuna kuti nkhani ya tchimo ndi chinthu chimene chimambira mkati mwa munthu, ndichoposa kungoba, kupha ndi zina zotero mmene ambiri timadziwira. Chikuposa zinthu zimenezozo, ndipo chikuona kuti chinthu ichi chikukhala mkati mwathu, pena pake mkati mwathu. Ndeno tikuona kuti tisadachite action, kapena nene kuti tisadachite chilichonse cholakwitsa chimene anthu akhoza kuona ndi maso awo, tipezana kuti pali vuto limene limatikankha, kapena kuti pali mphamvu imene imakankha kuna kuti tikafike poonetsera chinthu chija. Ndi chifukwa chake Khristu akupita kukafotokoza zinthu ngati zimene zoona kuti afunsa ophunzira ake na kuti kodi nanunso simuzindikira? Nthawi iyi amamufunsa Yesu Khristu kuna kuti kodi mmatanthauza chani, chifukwa Afarisi aja adaona atumwi akudyawo osasamba m'manja, nde monga mwachikhalidwe kapena kuti mwa lamulo limene iwo malamulo amene anali nawo monga Achiyuda amazitenga kuti zimenezizi ndi kuphwanya malamulonso a Mulungu. Nde Khristu amafuna waonikire kuna kuti pa nkhani imeneyi ya tchimo, chifukwa ngati waphwanya ndiye kuti tikulumikiza ndi ku Yohane kuchena kuti ndikusaweruzika, anthuwa achita kusaweruzika. Ndiye bwanji mukulola kuna kuti azichita kusaweruzika inuyo okhala mphunzitsi kapena kuti mwana wa Mulungu amene mukutero mulipompo? Ndi Yesu akuyankha vuto limeneli kuna kuti nkhanitu imeneyi sikuti ndi nkhani, chifukwa kuti inuyo mumayika malamulo a inuyo pamwamba pa malamulo a Mulungu. Nde adaonetsera ndithu kuna kuti si vutoyi kudya osasamba m'manjayi, popeza ndi zinthu zimene chakudyacho chikakhala chakudya chikulowa m'mimba kenako chikatayidwa kuthengo. Nde ndi pamene akupitiriza kwaonikira ophunzira wanso pamodzi ndi gulu lonseli kuna kuti nkhani ya chakudya ndi nkhani imene ikungolowa ndi chikalowa mkati mwa munthu kadya, obviously chimakatayidwa with time. Kenako izizi sakuzipanga connect ndi tchimo, koma tchimo ngati mufuna kudziwa tchimo akupitirizana kuti ndi nkhani ena kuti mkati mwa ifeyo
mmene mmatuluka zinthu zonyasamo zimene akuti diso loyipa, zamng'ano, akuti zopusa, zachiwerewere, zachigololo, zakupha, zonse zimene tikhoza kuzinena kuzika muguluna kuti ndi zoyipa. Zimene zonso Khristu akuna kuti zimachokera mkati mwa munthu, ndipo zimenezo ndi zimene zimadetsa munthu, kapena kuti ndi chimene chimanyamuka kuna kuti munthu akaonetsere kuna kuti no munthu ndi oyipa, ndifuna kuti zikuchokera mkati mwa munthu. Ndiye kuti vuto la ife pa tchimo lichoke pa malingaliro akungochita, kapena kuti wachita chigololo ndetu kumugwetsa mu mpingo. Nanga kwa anthu amene aganiza zochita chigololo mkati mwawomo, muthana nawo bwanji? Muona kuna kuti ndi vuto limene anthu ambiri saunikira. Then chikhristu muli vuto limene lina kuti timaphonya point imene lina kuti ifeyo chovuta chathu si zimene zikuonekera zikunjayo, koma chovuta chathu ndi chimene chili mkati mwa ifeyo. Sonzo lina kuti inuyo ndi ineyo chinthu chimene kapena nkhani imene ya tchimo, vuto limene lili ngati tifuna kuthana nalo, tisadikire kuna kuti wina achite choyipa ndekena kuti kaone kuti tchimo ndili, kena kuti mpatse kunena kuti iwe vuto lako ndi wachita chigololo. Ndiye ife wachita chigololo sikuyenera upezeke pano pokhapokha utalapa, lamulo lake lilipo ili usachite chigololo. Tiona kuna kuti penepo ndiye kuti siri kuthana ndi tchimo. Tchimo tithane nalo monga amene Khristu akunenera kuti zonse zitu zikuchokera mkati mwanu. Ndiye mkatimo mukatuka zimene zizi zonse wazitchulazi ndi chimene chimaoneka ano kuti munthu chamdetsa, kapena kuti ndi chimene kumaso athu titha kuona, koma vuto lija sikuti lachokera pamenepopo, ife tangona zotsatira. Ndiye vuto lathu likuchokera mkati mwathu. Sonzo kuti pamene tithana ndi tchimo tithane ndi mkati mwathu. Tikatero tiona kuti nkhani ya tchimoyi ikhala yoveka bwinobwino. Ndiye tione vuto lenileni. Vuto lenileni titenge machitidwe awa. Pali Mashwatsi popanga practice kwa anthu amene tikhuza kuti apanga practice kwa nthawi yayitali, amatenga swaze wina imene ikhoza kumpangitsa munthu kuti akhale odekha, akhale osachita zinthu mwa mavuvu, mwa violence, kuti achina yoga, kuthandiza malingaliro athu kupanga meditation ndi zina zotero, zinthu zambirimbiri zimene anthu amayesera out of chikhristu. Even iso akhristu amatha kutsatira nawo ma principles amene wakuna kuti tipange practice yoga, tipange practice mashwatsi, at least tizikhoza kupanga malingaliro athu azikhala osaganiza zinthu zambirimbiri, therefore tikhoza kukwanitsa kumapanga control ma actions athu. So ngakhale kuyambira nthawi imene zidapangidwa establish, zidakhazikitsidwa zinthu ngati zimenezi, ma meditation chani, still lero sizigwira ntchito ina iliyonse pa vuto la munthu limene ndi loyipa ndithu. Zimene zikuoneka kuna kuti vuto limene lili si vuto limene tikhoza kuthana nalo pakupanga practice brain yathu kuna kuti at least idziva ma information oyenerera, kapena kuti idzipanga meditate bwinobwino. Meditation kupumula, kutenga kanthawi kupumula, kulingalira, amati empty your mind, uchotse malingaliro ena aliwonse mutu mwako mukhale blank. At least mwina tikhoza kuchepetsa machitidwe oyipa osiyanasiyana. System imene isigwira ntchito. Tikapita kuchikhristu ndi mujatunena kuna kuti amana kuti chikhristu monga mwa chipembedzo, ndikamati chikhristu mundimvetsetse bwinobwino pene popa. Chikhristu monga mwa chipembedzo, doctrine kapena kuti miyambo imene ili mchikhristu yokhazikika imangonena kuti akulu inuyo muzisunga izi kuna kuti muthane ndi tchimo. Mukalephera mukagwapo, yang'anani kuti mwalakwitsa pati, kena kumulapenso mupitirize mnjira yanu. Tiona kuna kuti limene lolo kumeneko sikuthana ndi vuto lathu, chifukwa chinthucho chikuchokera mkati mwathu. Chabwino
ndibe lero ndipemphe chikhululuko ndikhululukireni nanga mawa nanga linalo tiona kuti ndi chinthu chimeneno tikhoza kumango chiganizira ngati kuti tchimo ndi nkhani kuti tiphwanye lamulo kenako tilape tipitize ulendo wathu. Khristu akukana nkhani si imeneyoyo. Nkhani ndina kuti chinthu chichokera mkati mwa munthu. Tiona kunena kuti Paulo ndi Yesu Khristu pa nkhani ya tchimo adayumba bwinobwino moveka bwinobwino. Khristu mwini wake akuyamba kufotokoza, Paulonso mtumiki wake nkhani imeneyi akuikhudza kwambiri chifukwa chiona kuti iye analinso Muyuda ndipo waphunziranso kwa nthawi itali za nkhani ya lamulo mmene akhoza kumamvera lamulo kupanga izi ndi izi kuna kuti at least asaphwanye yeyi. De tiona kuna kuti adapezanso naye kuna kuti nkhani yeniyeni ya tchimo si zochita kunjazi koma ndi mkati mwa munthu, chifukwa tchimo tilitenge ngati vuto, tisachitenge ngati chinthu chomene tikhoza kungophwanya nkulapa kuphwanya kulapa, koma tilitenge ngati ndi vuto limene tokha sitingakwanitse kulisiya. Sizingatheke munthu kusiya kuchita zoyipa zolekanalekana, chifukwa tikakamba nkhani ya vuto sitikungoyang'anira pa nkhani imene tikhoza kuyitsitsa pa malamulo 10 pokha kaya pa malamulo zosiyanasiyana, lamulo lonse lina lililonse. Pali zoposeranso zina zimene zili pa lamulo paja palibe, ngati diso loyipa tithaona kuti pa malamulo palibe. Zamwano izizi ndizongofotokoza za zoyipa zimene anthu amakhoza kuchita zinthu zosiyanasiyana. Chabwino nde titaonako 1 Yohane 8 verse yake 31 kulekera 34 titaona pamene papa kuna kuti Khristu akupitiriza kunena kuti chani. Makamaka Yohane 8 verse yake 31 kulekera 34. Kumbukirani apa tikuona vuto lenileni la munthu. Verse 31. Verse 31. Kwa Ayuda amene amukhulupirira Yesu anati, ngati mutsatira chiphunzitso changa ndithu ndi ophunzira anga. 32. Tsono mudziwa choonadi ndipo choonadi musulani. 33. Iwo anamuyankha iye nati, ife ndife zidzukulu za Abrahamu ndipo sitinakhalepo akapolo a wina aliyense. Kodi kunena bwanji kuti ife tidzamasulidwa? Verse 34. Yesu anayankha nati, zoonadi ine ndidzakuwuzani kuti aliyense wochita tchimo ndi kapolo wa tchimo. 35. Chabwino lekerani pomwepo. So apa pano tapezekera kuti vuto lenileni ndina kuti likuchokera mkati mwa ifeyo anthu. So vuto lingati likuchokera mkati mwathu, ndiye kuti pali chinthu china chimene tiyenera kuchiunikiramo kusamalitsa pamene tikufuna tiyambe kuthana ndi vuto limeneli. Chabwino lingalirani koniza pamene Khristu akuna kuti amalankhula ndi anthu akuna kuti chimene chikhoza kummasula munthu ndi choonadi. Ndeno anthu amene akuwauza akuna kuti ifeyo sitidakhaleko akapolo wina aliyense, ifeyo ndife ana Abrahamu. Mwachidule amava kuti ndi amfulu, anali amfulu chifukwa akamaona history ya Abraham amapatsa chithunzithunzi china chake monga Ayuda mtundu osankhika wa Mulungu. Koma tiona kuna kuti Khristu akuwauza zinthu zenizeni, ma realities tsopano kuna kuti pa nkhani iyi ya tchimo, amene amachita tchimoyo ameneyo azindikire una kuti tchimo ndiye mbuye wace ndipo iyeyo ndi kapolo wa tchimoyo. Kapena tinene kuti pa nkhani iyi ya tchimo
tikhale ndi malingaliro awa ona kuti ifeyo ngati tikudzipeza tikulakwitsa tikuchita machitidwe osiyanasiyana, nkhani yake ndiona kuti tchimo lija ndi mbuye wathu amatilamula kuti tizichita zimenezo tifune tisafune. Chifukwa chani? Ndi mmene tilili. Mbuye wathu ngati ali tchimo, nthawi yomweyo sipangakhalenso mbuye wina amene akhoza kuti kumatilamula nthawi yomweyo kufikira china chake chitachitika, kuna kuti mbuye uja wasintha kapena mbuye uja wabwera wina wachotsa amene ndi tchimoyo. Ndiye tipite tione kuna kuti nchifukwa chani tchimo lutchedwa kuti ndi master kapena kuti mbuye kapena kuti wina wake amene akulamula mkati mwa ifeyo. Tipeze kuna kuti chimene chimamtuma munthu kuti akabe, aphe kapena achita china chilichonse choyipa, nthawi zina satha kuzindikira kuti chikuchokera kuti, amangozindikira zija zikunchitikira. Kwa anthu amene alandira chisomo cha kwa Mulungu akhoza kukhala mboni ya izizi zimene ziyankhulidwa, chifukwa nthawi zina nkhani imavuta kumvetsetsa chifukwa kuti imatengedwa as a theory kapena kuti nkhani imene yungokambidwa ngati chiphunzitso kenako basi, koma nkhani iyi ndiyoti imachitika ndithu ndi yeniyeni, ndiyoposa kungophunzira, ndiyoposa kungoyifotokoza chonchi, chifukwa imachitikadi ndithu mwa anthu. Pepani munthu umayenera kudzichitira umboni za chinthu chimene ukuchiyankhula, chifukwa chikhristu ndi experience kapena kuti chikhristu ndi kukhalamo mu chikhristumo, ndi kumaona zimene ziyankhulidwazo zilembedwa m'malembamo, ndi kumaonadi kuti kodi izi zimachitika mwa anthu kapena ndi zongokamba chabe. Inuyo ndi ine tisadalandire Yesu chimatichitikira ndi chani? Ena chabwino, chifukwa tchimoli ndi vuto taterwe, vutoli ena limakhoza kuwapanga affect kwambiri pamene asadalandire Yesu, pamene ena mwina ndamwayi mphamvu yeniyeni kwambiri sadayizindikire, komano pamene tikuona phunziro akhoza kuzindikira za zina zimene zinkachitikira mbuyo. Chitsanzo, muona kuna kuti anthu ambiri amana kuti mukamapanga kafukufuku muzoti pali ena amana kuti izi ziti kungochita koma sikuti ineyo ndimafuna ndimangopeza kuti ndachita ene tukamba za ena. Koma personally ngati ineyo ndinene choncho kuna kuti pa nkhani ya tchimoyi ndidatha kuimvetsetsa bwino lomwe, ndipo ndimamika Mulungu kuna kuti pa nkhani imeneyi ndidayimvetsetsa chifukwa kuti zinthu zoti zidandichitikira nditazipanga experience, ndidaona kuna kuti si ine ndekha, tilipo gulu mdziko lapansi, ndi ndapeza kuna kuti nkhani iyi ya vuto la mkati mwa munthu kuti china chake chimamtuma si gulu kapena kuti kagulu ka anthu, koma ndi vuto limene limakhudza wina aliyense. Koma pali vuto ili munthu sazindikira kuti chochitika ndi chani, kapena ngati amazindikira amatha kungochizolowera chinthu chiche kuna kuti basi ndi mmene moyo woyenera kutani kukhalira. Ndeti kuona kuna kuti akutichitira umboni kuna kuti nkhani imeneyi ya tchimo titenge kuna kuti tchimo ndi mbuye wa munthu. Ndeniyo tangoganizani kuna kuti tchimo ndi master, headmaster. Tipezona kuti munthuyo ndi amene akukulamula, ali above you, ali iweyo pamwamba pako. Ndiye kuti chilichonse chimene iwe uzichichita suchita chifukwa choti iwe ukufuna, koma chifukwa choti iye akufuna. Nthawi akakutuma kuna kuti nthawi inoyi zikuoneka kuna kuti kanthu kathofunikira pa moyo wako, koma sikako, kandi ndalama kandi chani, utenga mokakamizika chifuna kuti pali wina mkatimo amene akudani akukulamula. Kaya nthawi inoyi ndi mmene zikuonekera ausapirire mtima wako, palibe control ina iliyonse imene ungakhale nayo yoposa headmaster wako, chifukwa the more kuyesera kumutsutsa ndi the more mkati mwako mumayamba kupanikizika chifukwa kuti iweyo ndi kapolo wa tchimo.
zija Khristu akuna kuti zikuchokera mkati zija zimakhalano zikuonekera pa mtunda. Tikapitiriza ku Aroma 7 timapeza ichi chino momveka bwinobwino monga Paulo ananenera. Mwachangu ndi werenga pa Aroma 7 kuyambira pa 14 kulekera pa 17. Pamene baba titamuva Paulo muchama timanenera kuti akulumikizana bwino ndi Yesu Khristu pa nkhani imeneyi ya tchimo. Verse yaka 14 akuna kuti pakuti tidziwa kuti chilamulo chili cha uzimu, koma ine ndili wathupi wogulitsidwa kapolo wa uchimo. Taimvanso Paulo akubwereza nakuti nagulitsidwa kukhala kapolo wa tchimo. Ndekuti uchimo ndichita. Oh, sorry. Ndekuti Aroma chapter 7. Aroma chapter 7. Okay, jamani. Yeah. Aroma chapter 7 verse yake ya 14 tapezona akuti pa nkhani ya chilamulo chili cha uzimu, koma ine monga munthu ndili wathupi ndiye ndine wogulitsidwa ku kapolo wa uchimo. So nze kuna kuti tchimo lija tsopano si zongochita zija kuti wangophwanya, koma tchimo lija ndi vuto lalikulu, kuna kuti ndi wina wake wachisisi wobisika amene amatilamulira mkati mwa munthu amene sadalandire Yesu. Tikakamba nkhani ya kulandira Yesu, tikatha phunziro kuona za tchimoli nthawi ina Mulungu akalolanso tidzaona kuna kuti bwinobwino kuna kuti no opulumutsayo amapulumutsa bwanji nanga amagwira ntchito yanji. Koma panopa tipezana kuna kuti pasanabwere opulumutsayo pali wina wake amene amalamulira tisadalandire opulumutsayo. Izizi zimatha kuchitikira ingakhale anthu amene akuti ndi akhristu. Chifukwa chani tikutero? Tifuna kuti ambiri sadalandire Yesu, ndamakumana ndi vuto ilili, ndamayesera kakupemphera kakuyesera izi, koma pali vuto lina kuti ali pasi pa mbuye winayo. Ndiye mwayi wokha kumakhala ngati kuti akuyesera kuti atuluke popanda agreement kapena kuti mgwirizano pakati pa amene amakuchotsa ku zimenezo kukupititsa kwa mbuye amene amakuchotsa zimenezoyo, kapena kuti kukugulanso kuchokera kwa mbuye tchimo. Achimowa akuona kuti si nkhani yonera kuti ukhoza kungonyamuka wekha ndi mapazi kuti lero ndasiya zonse zoyipa ndipo papa ndikuyamba kupemphera wekha. Zimenezozo sizitheka, zimafunika kuna kuti Khristu ndiye mbuye amene opulumutsayo alowererepo. Ndi akalowelerapo iyeyo muona kuti no nkhani imeneyi imakhala nkhani yotheka kuna kuti uchoka kwa mbuye tchimo upita kwa Khristu Yesu amene ndiye mbuye tsopano mpulumutsi wa anthu. So Paulo akuna kuti pa nkhani ya chilamulo chili cha uzimu, koma ine ndili wathupi wogulitsidwa kapolo wa uchimo. Pakuti chimene ndichita sindichidziwa, pakuti sindichita chimene ndifuna, koma chimene ndidana nacho ndichita ichi. Ndipo Paulo akuna kuti chimene munthu aliyense amene sadalandire Yesu amachita chinthucho chifuna kuti akulamulidwa ndi tchimo. Ndi tchimolo likamulamula amenera achite ndithu, ndipo munthuyu sadziwa amangozindikira wachita, kapena pambali poti sadzindikira ngakhala akuona kuti chinthu chinthu choyipa, koma mphamvu yoti akhoza kuleletseka ku chinthu ichi umakhala kulibe. Nde tiona kuna kuti akuti vuto ndili ndimachita chimene mmadana nacho. Sonzo kuti nkhani njaikulu ndithu. Nde tikamuona Paulo akugwirizana bwino ndi Yesu Khristu, kuna kuti Khristu akuna kuti vuto lanu limachokera mkati mwanu, ndipo akupitiriza kuti vuto limene lili ndi mbuye wanu. Ngati muchita tchimo muzindikire kuti ndi mbuye wanu. Zikuposera paja ponena kuti mwaphwanya lamulo ndi pamenepo mwachimwa, koma Khristu akuna kuti ayi zikuposera pamene papa. Kiyi ya malemba ndiona kuti pamene tikuona pa nkhani la vuto lathu tchimo, tisangoyang'anira kuti tangopeza lemba lanena kuti tchimo ndi ili,
koma tiyang'anire kuna kuti kodi mmoyo pakuyenda mmoyo wa chikhristu kapena kuti tifuna kukhala mkhristu, pofuna kukhala mkhristu kodi zimene zimandichitikira pakatikati pamene papa kuti ndikhale mkhristu kapena mu moyo wanga ndisadandire Yesu ndi chani, nanga mu moyo umene ndalandire Yesu chimene chimandichitikira ndi chani. Toyenera kuti munthu izizi zikhala malingaliro a munthu azidzidziwa, asangochita chifoti ena amachita kapena ena amapemphera. Ndifuna kutanthauza kuti chani, ndifuna kunena kuti umoyo wa chikhristu ndi umoyo weniweni umene umayenda ndi Khristu monga mbuye wako. Koma moyo osalandira Yesu, kaya ukupita kutchalichi, kaya ukupanga china chilichonse chimene ndi chauzimu, koma ngati sudalandire Yesu umachita chimene sufuna koma umakakamizika kuti uchite. Chitsanzo, anthu ambiri amapemphera. Ineyo I was in a church nthamene Ephraim, timakhala gulu ndithu kumaona kuti tili gulu munomu, koma paine pozindikira chifukwa ineyo mene ndinkalowa mchikhristu bwinobwino azi munthu nolingalira yekha kuti apo pandiyambe chikhristu kusiyana ndi mbuyo mosemo monga mmene timangopitira chifukwa timakola kuti tizipita. Ndidalowa chifukwa kuti ndaona vuto limene likuchitikira ineyo mwini, ndifoti ndaliona vuto lija ndikupita kumalo amene anthu amasonkhana, ndipo ndilingalira kuti chilichonse chimene chifunikire chimene Mulungu akhoza kantumiki kandani akhoza kudalika ona kuti tsatani njira iyi muchite izi kuti mukhala ana a Mulungu, ndidati ine ndichita ndithu zimenezo ndipanga. Ndiye Mulungu adalola kuna kuti ndikalowe ku law, ndiye kumene kuja ndavomereza kuti chilichonse chimene chidzinenedwa chidzisanthulidwa m'malemba kuna kuti tichite ichi ndichita. Chifukwa chani ndimatero? Ndimachita zimenezo kuna kuti ndipeze ka favor kwa Mulungu kapena kuti kukonderedwa kuna kuti vuto lija lindi tere. Izizinso ndakazindikira kuti gulu lambiri limenemo linali mu vuto limene lolo, koma ndi vuto limene safotokoza munthu chifukwa limakhala ndi mweye mwini amangodziva kuna kuti china chake sichili bwino. Monga Paulo akuulula kuna kuti ndimachita chimene sinchifuna, nde ngati ukuchita chimene suchifuna nde kuti wina wake amene akukuchititsa chinthucho nde mbuye wako. Nde tikapitiriza tiona kuna kuti kapolo aliyense amamudziwa amene akhalira, komanso mbuye master kapena kuti mtsogoleri wako kapena kuti amene akugwira ukapolo timadziwanso mmene achitira, ndiye kuti sungachite motsutsana naye. Ndiye monga Paulo akuna kuti ineyo ndinogulitsidwa ku kapolo, ndiye kuna kuti munthu ogulitsidwa amatani tapeza kuna kuti ogulitsidwa ku kapolo azichita chilichonse chimene tchimolo likufuna. Komanso zotsatira kapena kuti kakuba kupha zizikhala zotsatira za zimene walamulidwa mkati mwake. Inu ndine sitingaone kuti akulamulidwa chani, tingozindikira wachita. Nthawi imene asadachite icha chilipo chimene chinamtuma chankakamiza kuna kuti munthu chachite. Ndiye vutoli likhaleno motani titani nalo zikupeza kuna kuti ichi chino ndichikhalidwe, chinthuchi ndichikhalidwe cha munthu. Chikhalidwe cha munthu motani, afune asafune ngati salandire Yesu adzikhalamo mmachitidwe amenewo. Ngati sadzionetsera adzidzipana kuna kuti sakuba sakupha satani, koma akakhala payekha khalidwe lake lenileni lidzioneka. Akati wakhumudwa lidzioneka, akati wasangalaso kwambiri lidzioneka, chifuna kuti china chake sichidachitike mwa iye. Ola atayesera kudzibisa kwa nthawi ina yake, koma chinthu chachikulabe chikaonekera chifukwa ndi vuto. Nde tione kuna kuti vuto limene lili liyenera kuna kuti lisinthike ndi chinthu china chake chimene ndi chauzimu umene ndi umoyo wa Yesu Khristu. Koma sitikupita kaye ku moyo wa Yesu Khristu, tidakapitiriza tione vuto limene lili mokwanira. Titapezanso titawerenga Hebrew 12 verse yake 14 kupitiriza pa nkhani imene iyi. Hebrew 12 verse yake 14 lero tingokamba kwambiri za tchimoli, sitikamba kwambiri za kupulumuka
kuti njira ya vuto limene lili kwambiri ndi chani. Of course tikudziwa kuti ndi Yesu Khristu, koma pali njira motani nde sitikhoza kwambiri kuyang'ana nkhani imeneyo, chifukwa mphunziro tikuyang'anira kwambiri pa nkhani ya tchimo ndi mmene anthu amakhala nawo malingaliro osiyanasiyana pa nkhani iyi ya tchimo. Tiona Ahebrew 14:12 kani verse yake ya 14. Verse 14. Verse yake ya 14. Yesetsani kukhala pamtendere ndi anthu onse ndi kukhala woyera mtima. Chabwino. Pakuti Paulo akuna okay, pitirizani. Pakuti popanda chiyero palibe ndi mmodzi yemwe adzaona Ambuye. 15. Okay. Nakuna kuti tiyesetse kukhala mtendere ndi anthu onse, chifukwa popanda chiyero akuti palibe amene adzaone chani. Tipeza kuti ngati munthu amene akuti sayesetsa ndiye kuti sadzaona mwayi, kapena kuti sangakakumane ndi Mulungu, sangakalowe kumwamba, kapena kuti sangakhalepo ubale wabwino ndi Mulungu. Tifunse kwa munthu amene ndi kapolo wa tchimo, ndakumuwuza kuna kuti ayesetse kulondola mtendere ndi anthu onse. Ngati uli pa malo ndiye kuti make sure ma neighbors ako simukukangana yayi, ndiye kuti chilichonse chikuyenda bwinobwino kumbali ya kayankhulidwe, kuyankhulana kwa bwinobwino, kachitidwe ka zinthu, kugawana zinthu zambirimbiri. Tangolingalirani kukhala ndi mtendere ndi anthu onse. Ndiye mu dziko lili lapansi limene munthu adadzala ndi maganizo oyipa okhaokha, ingakhale saonekera koma ndi zimene pakamwa wake amaganiza. Nde Paulo akukamba ngati challenge, tiyesetse tilondole mtendere. Muchiona kuna kuti chinthu chichi nchovuta kwa munthu amene ngosatembenuka mtima. Komanso pambali pakuna kutero ndiye nchifukwa tikuna kuti enano poyesetsa ang'ono kuti zikuvuta maneba achuluka sizili bwino. Chimene angachite ndi chani pothana popa zinthu ngati mope zona kuti pakhano malingaliro ambirimbiri. Mwina nditakakhala kumalo kumene sikukhalakhala wanthu ndikakhoza kuthana nalo tchimo limene lili. Mwina ndikakhale kumalo kumene anthu ndochepa, mwina ndikhoza kuthana nalo vuto limene chifukwa sindzikangana ndi munthu, sindidzivutana ndi munthu. Koma tipeza kuna kuti ingakhale utapita kumene koko wekhano ukazindikira kuti china chake mkati mwakobe chikukulamula zinthu zimene iwe sumuyembekezera kuti ukhoza kuzichita. Limenelo ndi mphamvu ya tchimo. Tchimo ndi lovuta palokha pawekha munthu kuti ukhoza kuthana nalo ndi ma meditation, kupanga practice, kusakangana ndi wanthu kutani sizingatheke kuthana ndi tchimo. Tchimo ndi chinthu china chake chimene tikhoza kuchifotokoza motere. Tchimo likhoza kufotokozedwa bwino chifukwa chona kuti pali Mulungu, pali Khristu, ndiye pali khalidwe lawo, ndiye pali china chake chimene ife timasokera. Chitsanzo, pali mdima, pali kuwala. Kuti tikafotokoze mdima, kuwala kufunikira kuyikira support motani. Mdima ndi kungosowa kwa kuwala. So nzoti kuwala kuti kubwere mdima ukhalapo. Mdima sungapimbe kuwala, sizingatheke. Mdima umabwera chifukwa palibe kuwala. Chomwechonso kuna kuti munthu amene ndi ochimo kapena kuti akupanga experience mavuto amene wawo amene akunchitikira mkati mwake, zimene zikuchitika fone kuti mkati mwake mwasowa chinthu china chake. Chifukwa kungobwera chinthu chimene chocho zinthu ziyamba kutha ndipo zizizira. Akhala munthu waufulu womasuka bwinobwino kumachitidwe amene samafuna. Umene ndi mzimu wa Mulungu kapena umoyo wa Mulungu. So kuna kuti tchimo likukhala lovuta chifukwa kuti umoyo wa Mulungu mkati mwa munthu mulibe. Tikatulukira bwino kwa Adamu ndi Hava chifukwa ndi kumene zonsezi tikukambirana apapa zidachokera.
nkhani ya tchimo lidayambikira kumene kuku. Ndiye apapa tikumbukire tikutsutsa malingaliro kuti tchimo ndi kungophwanya lamulo. Chifukwa chani? Tapeza kuna kuti zinthuzi zichokera mkati mwa munthu. Lamulo lija olo lili poteropo palibe chimene lingachite, ifeyo tikhoza kungoliona choncho. Ndeno vuto lalikulu limene limachitika mchikhristu pameneno tikuyesera kuti tisunge lamulo paja, pene paja ndi pameneno timakakhala tikukalimbanaso ndi mbuye tchimo amene amakatizunza nkukapezeka kuti no sitingakwanitse kukasunga lamulo lija. Ndilovuta chifukwa choti tilibe umoyo wa Yesu Khristu. Masiku kusonyeza kuti ndiye kuti pamene talandira Yesu Khristu ndiye kuti tingofikira zapalamulo zije zokha, tifikira zinthu zazikulu zimene sitikhozanso kuyembekezerayi, sitingakhoze kuziyembekezera zinthu zoposera pamenepo. Koma tati sitikupita kwambiri pamenepo, tikukhazikikabe pa nkhani ya tchimo. Ndiye tapezana kuti kuti tikalowe kumwamba tilondole mtendere ndi anthu onse, komanso mwachidule tikhale mumtendere ndi anthu onse. Paulo akutero kwa Hebri. So zikuona kuti tikuna kuti chinthu chimene chichi kwa munthu wosatembenuka mtima nzosatheka kuna kuti akhoza kukhala pa mtendere ali ndi mbuye wake pomwepo, chifukwa mbuyeyo adzimtuma zimene iyeyo sakufuna. Tchimo limafika potopetsa, tchimo limafika potopetsa. Koma ngati palibe okuthandiza sungachoke kuvuto limene lili. Titapita ku Genesis 2 verse yake ya 16. Genesis 2 verse yake ya 16 kumene kuti kubwerera no kuchiyambi cha tchimo titatha kuunikira magawo verse 16. 16. Ndipo Yehova Mulungu analamula Musa kuti zidye zipatso za mtengo wina uliwonse m'modzi. 17. Koma usadye zipatso za mtengo wodziwitsa chabwino ndi choyipa, popeza udzakadya za mtengo chabwino. Okay, timileka pomwepo. Akuna kuti akumupatsa choyenera kuchita munthu alengedwa, ndiye Mulungu akumufotokozera chinthu china kuna kuti ndayika mitengo munda monsemo, komano mtengo umodzi wokha wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa, umenewo usadye, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Nde monga timanena kuna kuti pakuyang'anira vesi lija la pa 1 Yohane 3 paja timapezana kuti ambiri akayitenga nkhaniyi kuna kuti tchimo ndi kuphwanya lamulo, amakabwezeretsanso kuna kuti ndiye kuti tchimo ngati ndi kuphwanya lamulo, ngati kuti apapa Mulungu waso adayikiranso lamulo limene adenera kutsatira. Nde mistake imene kapena kulakwitsa kumene kumachitika apa ndikuona kuti timalitenga lamulo lomweli nkuliphatikiza ndi ku Exodo malamulo 10. Nde tikayika malamulo 10 kuliphatikiza ili timapezana kuti ndiye kuti chimene munthu ayenera kuchita ndi kungotsatira chimene Mulungu walamula. Ndidachitako chidwi ndidapita kwa abale ena amene tinka makambirana nawo pa nkhani ya kulungamitsidwa mwa chikhulupiriro. Ndinakachita chidwi kupezana kuti iwo sakhulupirira kuti Mulungu adalenga munthu wabwinobwino. Amakhulupirira kuti Mulungu adalenga anthu
ochimwa. Nde chifukwa cha chimenecho Khristu pobwera amafunano adzapulumutse anthu aja, adzaonetse kuna kuti apa nokha simungakwanitsa kupanga kanthu, ndikufuna ndikuthandizeni kwa nthawi yayitali mwakhala muli oyipa. Ndi chifukwa kuti munthu kuti akapeza kuti akuti kudya chipatsoku kudangotsikimizira kale kuna kuti munthuyu adali oyipa. Amenewo ndi malingaliro a abale ena. Komano tikamapitabe m'malemba tipeza kuti zimenezozo zabodza. Nayesera kutsutsa nawo koma zidaoneka kuti mapapo usafuna kuti tikangane. Ndidangovomereza kugulu limene lolo ndangoda ineyo nditadula phazi pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba nchona kuti ndidaona kuna kuti magulu ambiri pamakha spirit ya leadership. Spirit ya leadership imeneyi ikakhala yokula msinkhu kwambiri zimapangitsa kuna kuti munthu sungave za anthu ena kapena kuunikira limodzi malemba. Nde ndikuyankhula izi pachifuna kuti ena tikuti amanena kuti ndi lamulo ilili limene ndi la uzimu limene Mulungu adayikira ku Genesis. Nde lamulo limeneli amalitenga kuti ndi lomwelo lili ku Exodo. Nde kuti ku Exodo kuja khanga tikugonetsera kuna kuti vuto limene lidanchitikira Adamu ifeyo tikhoza kutulukamo mu vuto limenelo pongosunga zimene Mulungu adani wanena. Koma monga tikunena mu phunziro likuna kuti zimenezozo ndi maganizo abodza. Chifukwa ingakhale munthu amene amanena choncho amene sadatembenuke mtima ndi kwambiri polimbikitsa lamuloli zimakhala kuti experience ina yake mchikhristu sudafike. Tisanamizane, sudafike uli pa level imeneyi imene umayitengabe kuti at least ndimasunga lamulo zione kuti zimateka. Ndefo ti lamulo lija silidayambe kukubaya nde limavekabe ngati kuti ndi chinthu chabwinobwino. Koma pachilungamo chonena kuti kufunsa mwapadera upeza kuti munthu sasunga adakayesera. Ndiye tipezana kuti ndiye kuti ngati akuyesera kapena kuti akasunga lero mawa anaphwanya, tsiku lina nasunga tsiku lina naphwanya, upeza kuti munthu sakufikirayi. Chifukwa Khristu anabwera kudzathana ndi chinthu chimene ndipo adathana nacho ndithu. Si chinthu choti chimo ndi chinthu choti umachita nkubwereza nkuchita kubwereza. Ayi, chimo akathana ndi chimo munthu pa munthu limakhala athana nalo pamenepo. Akupita chitsogolo ndi experiencing ya umoyo wa Chikhristu. Nde apa tikubwerera pa verse ya Genesis 2 verse yake ya 16 17. Kuna kuti amuza kuti ukadzadya mtengo umenewu udzafa ndithu. Nde ngati ndi nkhani yona kuti Adamu angodya chipatso chija kenako afe, alekaneka ndi Mulungu mwachidule afe. Nde kuti anthu tikangoyang'ana ichichi tipezana kuti pali kutsutsika kwina kwake kumene kukhoza kukhalapo kuna kuti nde munthu ipo mulenga ndiye kuti ikhoza kukhala nkhani yoti angomulengera kuti adzasunge lamulo. Funso limene ikhoza kubwerapo amulengera kuti adzasunge lamulo likangovuta lamulo lija kenako udani wa iye ndi Mulungu wayambira pomwepo ndipo akuona kuti munthu uyu akanika zimene Mulungu akumuwuza kuti achite. Tiona kuna kuti maganizo anthu amene timakhala ndi maganizo amene timakhala tikumpatsano picture Mulungu picture yoyipa. Chifukwa chani ndikuti picture yoyipa? Chifukwa kuti ndiye kuti Mulungu chimene amafuna ndiyona kuti usunge, ukapanda kusunga iwe ndine palibenso china chilichonse. Ndiye kuti tiona kuna kuti ngati Mulungu wake ndi amene yuyu, tiona kuti anthu ambiri ndiye kuti timampembedza chifukwa cha mantha. Timachita zinthuzo mongoopa osati kuna kuti mkati mwathu tikusangalatsidwa. Ambiri amene kuti timakondwera nacho chilamulo cha Mulungu ndibodza. Ndibodza chifukwa chona kuti
ndidaona ineyo ndipo ndidamva mmene zimvekera ukakhala osunga malamulo a Mulungu, umalalika ndi mphamvu, koma pawekha umachita kuona kuti ndikuperewerabe. Ndiye Mulungu angakhale amene ndi great designer kapena kuti ndi designer wamkulu amene adapanga china chilichonse, tikati design kapena lero ndi chani chichawo chomveka bwino, amene adayika china chilichonse kuchipanga, ndi kuchipanga chinthucho mmene chiyenera chizikhalira chiziyendera. Kuti mundimvetsetse bwino mulingale izi, pamene amapanga dziko lapansi adalipanga plan, ndipo atapanga plan adayamba adakhala payekha mwini wake akulingalira kuti dziko lapansi ndilinga motere, ndipo khalidwe la dziko lapansi lilene likhale ili ndi ili. Nde sindikukhulupirira kuti Mulungu amene adapanga plan yoteroyo adakadalira kuna kuti ndiye kuti ndikakhaleno mumtendere ndi anthu iwowo pokhapokha akasunge zimene ine ndikufuna. Plan ya Mulungu sili yotero. N'chifukwa chake tiona kuna kuti kungopita patsogolo pang'ono munthu adakaphwanyadi lamuloli limene amuyikirali, koma chinthu china chake chuchitika. Chinthu chimenecho ndi chisomo chimene adapeza kuti avekedwa zikopa. Zikopa zija mwanjira ina iliyonse zimayimirira nyama imene idalowa imfa, si imfa ija chifukwa cha m'malo mwa anthu aja, koma kuti imfa ija monga mwa chifaniziro. Ndifukwa mupezona kuti anthu adavekedwa akuti zikopa, ataona kuti okha anadzipangira matewera, Mulungu akuwaveka zikopa ndikuwapatsa kuna kuti muzikapanga izi kuyimirira kuna kuti tsiku lina lake mudzabwereranso m'banja la ine, kapena kuti tsiku lina lake ndikukupangirani plani ina yona kuti mukhale mu harmony kapena mu chiyanjano ndi ine, koma osangokhala mchiyanjano mokha, koma mudzamvetsetse zinthu zina zake. Nde zimenezo tikamba choncho chifukwa chani? Tione kuna kuti tikamawerenga pa Genesis 3 verse 1 tipezona kuti mpaka na verse 1, 3, 4 tikupeza mmene chidachitikira kuti munthu yachimwe. Tiwerenge mwachangu kuti tilumikize nkhanicha tikufotokozayo. Kuna kuti akuti ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse zamthengo zimene anazipanga Yehova Mulungu, ndipo inati kwa mkaziyo, eya, kodi anatitu Mulungu usadye mitengo yonse ya mundamu? Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, zipatso za mitengo ya mundamu tidye, koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda Mulungu anati musadye umenewo, musakhudze umenewo, mungadzafe. Njokayo ndipo inati kwa mkaziyo, kufa simudzafayi, chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatseguka maso anu, ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndipo pamene anaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali wokoma maso, mtengo wolakalakika wakupatsa nzeru, anatenga zipatso zake nadya, anapatsanso mwamuna wake amene ali naye nadya Yesu. Apa ndi pamene tchimo likuyambira. Mulungu angweka chenjezo kapena kuti wapatsa malangizo, mtengo musadye, ngwakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Wathera pomwepo. Adamu chimene amachidziwa kuna kuti mtengowu ndisadye, koma tikhale ndi malingaliro awa, tifufuze chonchi. Kodi Adamu mene amampatsa izizi zimatanthauza kuna kuti Adamuyu ndi munthu amene ndi wochimwa? Ndifunsa ndikuyankhula izi chifukwa kuti ndimanena kuti abale ena ananena kuti munthu adali wochimwa, nde apapa zimangonetsera kuna kuti monga ine wochimwa ndachimwadi ndadya. Nde kuonetsera kuti munthu ndiofowoka ndiolephera sangakhoze payekha. Ndizoona adi munthu payekha sangakhoze, koma pa nthawi sizinali choncho kwa Adamuyo. Adamu sikuti adali wofowoka kuti sadakakhoza kudziletsa osadya chipatso choyo, koma chimene chidapangitsa anthuwa kuti adye ndi chani? Mupeza kuti padali njoka kapena kuti Satana
chifukwa chinthu china chimene tikhoza kungowunikirana powerenga mawu kapena malemba. Baibuloli lili ndi zifaniziro za zinthu zenizeni, nde nthawi zina anthu timakangolimbana ndi zifanizirozo nkuthira pomwepo osaona tanthauzo lenileni la chimene Baibulo lanyamula. Chitsanzo, umwe adanena kuti njoka, sadanene kuti satana. Nde kodi tinganena kuti sananene satana tikangogwira kuti chifaniziro ndi njoka, nde kuti situyenera kuti tikhalenso ndi kumvetsetsa kwina kapena kutanthauzira kwina? Ndiye kuti ngati ndi choncho mawu tikhoza kuwawerenga choncho, ndiye kuti Baibulo lonse likhoza kukhala chisisi kwa ifeyo, palibe chimene tingamvetsetse chifukwa china chilichonse tidzichitenga monga mmene adalembera. Ndiye tikupeze kuna kuti ichichi chiyambichi Genesis ngakhale akuoneka ngati akufotokoza zonse, koma sadafotokoze zonse, adazika mu chiphiphiriso. Izi amava ndi munthu amene akusakasaka Mulungu ndipo wampeza, ndipo Mulungu ali mubwezi ndi iyeyo, nde amalola kuna kuti amululire zimene zili kuseri kwa malembawa. Chisazo tikunena kuti papa kamba zonjoka, koma mu chilungamo chake si njoka ayi, uyu ndi satana. Ndipo chimene anabwera satana apapa sikunali kuti anthuwa apange angodya kenako afe. Nkhani ya satana chimene amapitira pa sichidali chimene chocho. Satana chimene amanena yekha kuna kuti simudzafa koma mudzakhala ngati Mulungu mukadya chipatsocho. Sonzo kuti mission ya satana inena kuti anthuwa amadziwa kuna kuti ali mbali ya Mulungu kapena ndi ana a Mulungu. Therefore ndi ana a Mulungu, pa zolinga za iye mwini adawaona kuna kuti anthu akuti ndasokeretse, sikuti ndinganene kuti aphwanye izi kapena asapange izi kapena apange izi, koma nkhani kulinena kuti okha adzipangire chisankho chokuchoka pamene pa zimene Mulungu adauza kuti akhalepo. Osati kuna kuti kusadya kuja ndi kumene kumapangitsa kuti akhale olungama ayi. Timvetsetse, samakhala anthu olungama kapena ana a Mulungu chifukwa kuti sakudya chipatso cha mtengo wa pakati wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Amakhala ana a Mulungu chifukwa kuti anali ndi mzimu wa Mulungu. Mmene amamumba Adamu adampatsa mpweya umene tikamaona bwinobwino si mpweya chabe, ndi umoyo wa mwini wake Mulungu. Ndipo adampangira chisankho kuna kuti chisankho cha Adamu, monga mmene timanena kuti Mulungu ndi designer kapena kuti amene amayika kale ndondomeko ina iliyonse pamene akulenga kapena akuchita chinthu china chilichonse amayika ndondomeko. So ndondomeko ya munthu idayikidwa yona kuti munthu akhala ndi mzimu wa Mulungu. So chifukwa kuti munthu ali ndi mzimu wa Mulungu, umoyo wa Mulungu, ndiye kuti palibenso chifukwa chofunikira kuna kuti munthu mumuze kuti usabe, usadye, usatere, chifukwa kuti izozo zikhoza kukhala zopanda ntchito kwa munthu amene ali ndi umoyo wa Mulungu, mchifaniziro cha Mulungu. So tiona kuna kuti komano why akumpatsa nkhani ina kuti usadye ichi, ya chimene usadyechi nchakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Adamu anali kaletu kuti wabwino chifukwa kuti adali ndi mzimu wa Mulungu umene ndi wabwino. Pa maphunziro ena tidzakhale tikuona kuti chikhalidwe cha Mulungu, mtima wa Mulungu, nenepopo tidzayifotokozanso bwinobwino nkhani imene tidzakhudzana bwinobwino kwa amene zikhoza kukhala zachilendo, and kwa amene akudziwa zinthu zinena kuti akukhoza kumvetsetsa kuna kuti umoyo wa Mulungu amene akuti chikhalidwe cha Mulungu ndi chiyero, ubwino ndi chikondi. Ndiye kuti munthu ngati ali mchifanizo cha Mulungu, zinthu zitatu zimenezi adayenera ali nazo kale. Kusonyeza kunena kuti samafunikiraso awuzidwe kuti asabe, asaphe, asatani, komano adawuzidwa nanga nkhani ya mtengo chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti padaonekera kuna kuti Mulungu adapanga zimezi foti amadziwa zoti pali satana. Chifukwa chikhala njerekezi panalibe, satanayo panalibe, izizi zidali zosafunikira kumuuza kuna kuti kumpaka na kumulengera mtengo umenewu sadakatopanso amulengera nkomwe chifukwa kuti chilichonse chidakakhala bwinobwino. Koma ndinkanena kuti padali vuto lina lake limene lidachitika
pakati pa Satana ndi Mulungu. Ndi chifukwa cha vuto limene lili ndi chifukwa chake Mulungu akukayika mtengo umene uwu. Ndi mukhale ndi malingaliro mmutu mwanumo, tukamba nkhani ya chimwe, mukhale ndi malingaliro mmutu mwanu kuna kuti pali mtengo umene uwu umene Adamu anadya udampangitsa kuti ife tikhale mu vuto limeneli. Koma mtengo uja wa moyo uja timokumbukira mmutu mwathu tidzidziwa zona kuti ku Genesis sikunali mtengo umodzi wokha umene udali mtengo wopatsa chidwi pa mitengo yonse, inali iwiri: mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa komanso mtengo wa moyo. Ndi pa mitengo iwiri imeneyi pali chisisi cha maufumu awiri, ufumu wake wa Mulungu ndi ufumu wake wa Satana njerekezi. Ndi Mulungu popanga design akupanga mitengo iwiri aze maufumu awiri, kuna kuti munthu tamulenga kale wabwinobwino, koma nawo munthu chifuna kuti pa ufumu wina wa Satana njerekezi Mulungu adapanga chisankho chimodzi chona kuti munthu akhaleko ndi kuthekera ngati angafune kukhala mbali ya Satana njerekezi, koma osati kuti wapanga plan kuna kuti iweyo ndiwe kale wa mbali ya Satana kapena kuti ndi woyipa, koma chifukwa cha chisankho, choice, ifeyo sitingakhale ndikukhulupirira kuti pamalo amene atikira malamulo mwina tiyelekeze ngati kuti timayenda ndi tafika pena katanyamula chikwama, ndi malo amene alemba kuna kuti apa pasadutsa onyamula chikwama, iweyo wanyamulo linkati mwa ulendo. Ndiye kuti wani pene paja kufunsa kuna kuti uchite chinthu chimene sumayembekezera, sunaganize kuti ukumana nazo ndi wakumana nayo. Ndiye kuti upange njira yona kuti udutse ndi chikwama usanyamule chikwama, angokuza choncho. Ndiye kuti chimene chiyambe kuveka penepo kupanikizika. Upanikizika chifukwa chani? Chifukwa kuti chinthu chochili kale m'dzanja lako, ndiye kuna kuti akuti udutsepo. Muone? Ndiye kuti mwanjira ina iliyonse munthu upanikizika chifukwa chona kuti chinthu chochili m'dzanja lako, kapena tipereke chitsanzo china chotere. Anthu ena amasuta fodya, ndipo fodya uja amati akapanda kusuta amanjenjemera. Nde kenako amasuta mwina every 2 hours. Nde kenako zapezeka zoti apita pa filling station, malo otsirira mafuta galimoto kajani. Nde kenako pene paja akapeza lamulo na kuti munthu asasutepo yani fodya, ndapezapo mzere wotali. Ndiye kuti anena kuti akudikirira pene paja mwina almost 2 hours, koma aletsa kuti asasute chani fodya. Lamulo limene lija munthu uja automatically amba kuva kumangika, kupanika yekha chifukwa cha lamulo lija. Nde muona kuna kuti tikupanga connect, tikulumikiza pa nkhani imeneyi ndi imene tikukamba ya tchimo motani. Tikukamba zimenezo zakupanika ifuna kuti Mulungu popanga design sadafune kuti munthu adzikhala mopanika, koma kuti adzimvetsetsa chimene chikuchitika, chimene amulengera ndi chimene akukhalira ndi moyo, chimene akukhalira mwana wa Mulungu adzimvetsetsa, ndipo chinthu chija chikhale kuna kuti chidzimukondweretsa osati adzipanika nacho. So wampanga munthu ngwabwinobwino, lamulo lija atayika munthu samapanika chifukwa chona kuti chinthu chija amatha kudutsa mtengojo, unalibe ntchito ina iliyonse, koma chifukwa kuti panali wina amene ndi mdani wa Mulungu, ndi chifukwa yake tikuna kuti mtengojo udayikidwa chifukwa cha mdani wa Mulungu. Mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa unayikidwa chifukwa cha mdani wa Mulungu amene ndi Satana njerekezi. Mukafunsa kuti zimenezo adapanga chifukwa chani, ndiye mufunsenso kuti chifukwa chani akumulola Satana mpaka na leroli akhala adakali ndi moyo osamuononga. Muona kuti ndi plan imene ilipo kale imene sitinga tsutsane nayo, kuna kuti pali ufumu wa Satana, kapena kuti pali Satana ndiye pali Mulungu. So mmene alili maufumu amenewa, ndiona kuti ufumu wina uli ndi zimene umafuna, wina uli ndi zimene umafuna. Timanena mbuyo mukuna kuti tchimo ndi kusokera mzimu wa Mulungu. Ndiye ngati tchimo ndi kusokera mzimu wa Mulungu, kusonyeza kuna kuti chimene ndimafuna kuti tikhale nacho ifeyo ndi mzimu wa Mulunguyo. Ndiye tikupezana kuti chifuna kuti mzimu wa Mulungu palibe,
tikupeza tili makhalidwe osiyanasiyana oyipa. Nde tipeza kuna kuti origin ya zimenezo ndi apa pa Genesis 3 kapena kuti zimene zikuchokera pa Genesis 3. Nde pa Genesis 3 pa tikapeza kuna kuti Adamu ndi Hava sakungochimwa okha koma pali wina wake amene ndi Satana. Meaning kuna kuti gawo limene lila tchimo mbuye amene ali behind tchimo ndi Satana mdierekezi. Nde chifukwa ndi amene anabweretsa mawu kwa anthuwa akuwakopera ku chinthu china chosemphana ndi chimene anali kale. Nde funso kumanena kuti kwa Adamu ndi Hava, kodi makamaka kwa Hava anachimwa chifukwa kuti wathyola chinthu chija ndikudya? Tipezana kuti khani simeneyo. Taganizirani nanga nthawi imene amati adzidya wachiona kale kuti cholakalakika chopatsa zeru. Nthawi imene jayi adakati Mulungu waula afike angotumiza kandi ngelo kuti usadye. Taganizani chidakachitika nchani? Mupezana kuti 1 padakakhala paphwanyidwa kapena kuti padakakhala kuti wasemphana ndi chimene anapanga plan chona kuti munthu adzikhala wachisankho kaya ndi ngelo akhale ndi choice, free choice yakusankha Mulungu chifukwa choti wona ubwino wake kapena kusankha kuyenda kapena kuti kupatukana naye Mulungu. Koma pali zotsatira akapatukana ndi Mulungu chifukwa kumene kuli chitetezo chokwanira ndi kwa Mulunguyu pa umoyo wa chitetezo chake. Tukamba za umoyo wake, makhalidwe ake ndi china chilichonse chimene Mulungu adapanga design kuti ananga adzikhala motere. Ndiye kuti ukachoka kwa Mulungu ndiye kuti wasemphana ndi moyo chifukwa Mulungu ndi source kapena kuti ndi chiyambi cha moyo kapena kuti pamene payambira moyo wasemphana ndi ubwino, chikondi, china timati chani, ubwino, chikondi komanso chiyero ndi moyo. Zinthu zimenezi ukhala wasemphana nazo. Nde tipezana kuti chifukwa cha chisankho chimenechi Mulungu sadakamuletse Hava kuna kuti asadye chipatso, koma m'malo mwake anazilola kuti zichitike chifukwa choti munthu nthawi imene wangochiona kuti ncholakalakika chopatsa nzeru ndi nthawi imene munthuyu adataya chiyero chake, chikondi, ubwino kapena kuti adasiyana ndi mzimu wa Mulungu. Chifukwa chani wataya nthawi imene? Chifukwa chona kuti wakhulupirira. Muphunzira ati nkakamba nkhani ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro ndi chinthu chachikulu kwambiri. Chifukwa chani tikuti ndi chinthu chachikulu? Chifukwa chimapangitsa kuti ukhazikitse zinthu ndi kuzitenga kuti ndi zoona. Ndipo kazitenga kuti ndi zoona zimakhala khalidwe lako. Chitsanzo, aliyense anthu ambiri ngati tine kuti mmene dziko lino lapansi, munthu amakula kaya muchipembedzo kaya ndi Chikhristu kaya ndi Chisilamu, ndiye mupezana kuti akamakula mu zimene zijazi amakhulupirira zimene zijazi chifukwa kuti wakula mu zimenezo. Koma pakadzamba kubwera wina akukamba zosemphana zimakamba kulimbana ndi chikhulupiriro chake chija. Kufikirana akakopeka ndi zokamba za winayo ndiye kuti zokhulupirira zimasintha. Zijama zikhulupirira pa yambiri zija zimakhala zopanda ntchito, akuyamba kutsatira zinazi ndipo akuyamba kuyenda moyo wa zinthu zimene wavazi. Chomwecho chidanchitikira Hava. Hava ndi munthu si roboti, anapangidwa kuna kuti adzisankha. Chimodzimodzinso Adamu anali ndi ubongo na kuti adzisankha. Komano pakusankha pa kuti samasankha kukhala wabwino kapena woyipa chifukwa iye anali wabwino kale. Nthawi inali kuti kusankha kukhala woyipa, koma sikuti amadziwa zoti akhala woyipa. Iye chimene amaona nkuna kuti ndikhala ngati Mulungu. Ndiye Mulungu ndi woyipa ngati? Mulungu si woyipa, ndi wabwino. So ndikhala ngati Mulungu monga mmene Satana akunenera. Ndiye kuti ndikhoza kumadzilamuliranso ndekha. Pandekha ndikhoza makhala wabwino chifukwa mtengo utakumbukirana akuna kuti ndi wopatsa wodziwitsa zabwino ndi zoyipa. Meaning una kuti uzikhala ndi knowledge kapena chidziwitso chana kuti izi ndi zoyipa, izi ndi zabwinobwino. So ndi zovuta ngati kuti kudziwa zabwino
sole inadzaduka. Okay, tuna kuti maziona kuna kuti sizoyipa chifuna kuti ndi chidziwitso chabe. Izizi ndimene akhristuso alero ali nawo maganizo amene pa tchimo. Amaona ngati kuti tchimo kuti uthane nalo udzingodziwa kuna kuti ndisatere ndiye ndikambotsatira zimenezozo ndikwaniritsa ndithana nalo tchimo. Koma sizitheka, zimayambira kuna kuti ukhale ndi mzimu wa Mulungu, ukhoza nokuchita zabwino, chiyero, chikondi, kukhala nazo chifukwa kuti zinthu zimakhala zichokera direct kwa Mulungu zipita kwa iweyo. Ukangokhala kuna kuti wasiyana ndi mzimu wa Mulungu, udziganiza ngati kuti ukhoza kuchita zabwino, koma tayesera upeza kuti ukulephera, kuyesera kulephera. Limene lolo ndiye tchimo. Ndiye talipeza kuti tchimo ndi mbuye, tchimo ndi vuto lalikulu. Ndipo tchimo chiyambi chake kubwera kwake munthu adakhulupirira mawu a Satana kuti payekha akhoza kukhala opanda Mulungu. Ndatakhulupirira zimenezo akukadya mkazi uja chipatso chija. Kudya kuja ndi zotsatira zakuna kuti mnyeyo walekana ndi Mulungu, kapena ndi zotsatira za tchimo, kapena kuti zotsatira za vuto. Vuto ndiloti watani, wataya mzimu wa Mulungu foti wakhulupirira zimene Satana wanena. Ndiye kuti vuto limene likumpeza munthu si chifukwa waphwanya zina zake, koma chifukwa kuti wataya chikhulupiriro pa Mulungu, pa mawu a Mulungu. Ona kuti udzidya mtengo wa moyo. Wayi moyo? Chifukwa kuti mtengo wa moyo ndiwo umayimirira ufumu wa Mulungu. Ndiye kuti ufumu wa Mulungu iwe supanga kena kalikonse, ukungotenga nikudya basi ukhala ndi moyo. Sizofunikira usabe, usaphe, usatere ayi, koma kuti mwachidule nkufuna kungotanthauza kuti khani sikudya, koma kuti tine kuti ndinkhani kuti ungokhalabe mufumu wa Mulungu, mchikhulupiriro cha pa Mulungu. Koma kwa Adamu zilele zovuta chifukwa chonena kuti adali asadadziwe kuti tchimo kali limaveka bwanji, kaya kufako kaya kungaoneke bwanji, kungaveke bwanji. Zidalibe zinthu zovuta chifukwa ena amanena kuti kodi iyeyo adapanga zimenezo bwanji, kodi sadakangokhala osadya. Mona kuna kuti awa ndi maganizo khokha achibwana. Chifukwa chani tikuti achibwana? Ndionena kuti tikuzikhazikitsa ngati zinthu zija ndi mphamvu za ifeyo tikhoza kuzikwanitsa. Pamene chinthuchi ndi chinthu cha uzimu chimene Mulungu amayenera akhale support yathu yeniyeni. Ifeyo tikhale otsamira pa iyeyo, mzimu wake ukhale mwa ife, ndipo tiyambe kuona maphindu okhala ndi Mulungu. So Adamu amadziwa benefit, koma nchifukwa yake Satana akudzera kwa mkazi. Akudzera kwa mkazi chifukwa china kuti yekha ndikhulupirira atayeza adayamba waona kuna kuti ndikampeza uyu mwina kundivuta kungwetsa, koma ndimpeze uyu. Osati kuti Hava anali ophweka kwambiri, koma kuti chilipo chimene mwini wake adakhala chifukwa Lucifer, Satana ndi wanzeru. Satana amazindikira zinthu kwambiri mwachangu kuposera mmene tikhoza kuzindikira ife. Ndikhulupirira atayeza pa awiriwa adakaona kuna kuti ndikalipititsa vuto kwa uyu, ndikukhulupirira kuna kuti ndikwanitsa kunkopa. Timaonanso Paulo ananena kuti mkazi ndi amene ananyengedwa, kapena kuti ananamizidwa. Mamuna sananyengedwe, sananamizidwe. Nde vuto limeneli Satana likuti wadzera kwa mkazi, ataona kuna kuti pali kufoka kwina kwake kumene ndikhoza kugunda, ndipo nditagunda kufoka kumene kuku ndikhoza kugwetsa chikhulupiriro cha munthu pa Mulungu. Nde ndakakonda ndakawerenga Mlaliki, koma vesi ake ndayiwala, koma vesi yomwe ikumbukira adanena kuti ichi ndapeza Mulungu adalenga anthu ongoka mtima, koma chifukwa cha malongosoledwe a mitundumitundu akuti chifukwa cha malongosoledwe a mitundumitundu ndi chifukwa chake akuti adasokera. Ndikhulupirira amakamba ngati choncho, koma pepani sinanene exactly mene ananenera pamene popo. Ndi Mlaliki, I think kandi Mlaliki 7
verse imene ndikamba chifunira kuti anthu ambiri mujani manenera kuna kuti ena gulu lina nenera kuti akuti Adamu adali munthu ochimwa kale ndipo kukadya chipatso chija kudali kungosonyeza kuti iye ndorani ndochimwa. Nde ndidawapatsanso verse imeneli kuti kodi ananga abale anga verse limene lili mumaliona bwanji? First, ndi Mlaliki Yes, 7 verse 29. Ndi Mlaliki Mlaliki 7 verse 29. Verse 29. 29. Okay, 7 tiwerenge verse yake. okay, tiwerenge tikhale ndi kuva chimene pamene papa mwini wake amafotokoza chifuna kuti nkhani imeneyi ndiyonera kuti ndi zenizeni si nthano. Mulungu adamulenga Adamu ndi Hava ndi ungwiro wonse, komano chifuna kuti akuti chamalongosoledwe a mitundumitundu ndikuyisaka kapena amene wayipeza mwa yangu atha kuyiwerenga. Verse 29. Chokhacho chimene ndinachipeza ndi ichi: Mulungu analenga munthu namupasa mtima wolungama, koma anthu anatsatira njira zawo zambirimbiri. Ndiye tikuona kuti akuti Mulungu sinali plan yoti alenge munthu ochimwa. Plan ya Mulungu ndiyoti alenge munthu wabwinobwino, chifukwa sichidakamkondweretsa alenge munthu amene ndotsutsana kale ndiye. Ndiye kuti ndizobalalika walenga amene ali mchiyanjano ndiye, chifukwa ananena kuti tikumulenga munthu mchifanizo cha ifeyo. Pambali poti kaya maonekedwe chani, koma chachikulu tiyang'anire ku uzimu kuna kuti khalidwe imene anali nalo Mulungu munthuso adali nalo khalidwe lomwelo. Ndiye kuti vuto limene lidapezeka ndilina kuti mtima wake eno tsopano udasankhako kumvera maganizo ena kuti tili ndi mbali ya Mulungu ndizona, koma bwanji titavakonso mbali ya Satana. Chifukwa chani amava mbali imeneyo sadayipangeko experience ndi ya chilendo. Nde akuti chifukwa cha malongosoledwe a mitundumitundu munthu uja zipeza zoti adakhala osawongoka mtima. Chabwino tipitirize motere kumalechereche aphunziro ameneli monga tinena kuti tingoyang'ana kwambiri pa nkhani imeneyi ya tchimo. Nde tchimo tapeza kuna kuti ndi mbuye payekha. Chifukwa chani Adamu walola kuna kuti alamulidweno yekha mwini wake, adzipange control yekha. Adamu atikutchula Adamu chifukwa chani iye ndi head wa zonse, wa mkazi kapena kuti mtsogoleri kapena kuti mutu wa mkazi ndiye iyeyu mwamunayo. Nde iyeyu akuti sananamizidwe koma adagweranso mu vuto lomweli. Chifukwa chonena kuti chani sitingamuyikire maganizo olekanalekana malingana ndi kuganiza kwathu, koma zoonekeratu ndi zonena kuti munthu mkazi wake wabweretsa chipatso, ndakumana ndizi sadalembe choncho m'Baibulomo, koma sikuti angangofika nkupereka Adamu nkulandira popanda china chake. Tiyenera kuti panalinso conversation uja wava wakhulupirira, ndipo atangokhulupirira ndi pamene akunyamula nadya chinthu chija. Ndakuti wachiona kuti nchokoma malongosoledwe a mitundumitundu amene nchokoma cholakalakika chopatsa nzeru. Akufunanso kuti Adamunso akakhalenso wanzeru ndi chipatso chija, sinanga ndi chakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Adamu chinthu chija sindikukhulupirira adangofikiranso kulandira nkudya. Panali conversation, ayenera ayankhulane chachitika ndi chani, awunikirane. Koma Adamu sakuchita chinthu chija pantimona kuti akuti nchopatsa nzeru, koma ndiyesa chifukwa cha bwezi lake. Sitikhazika kwambiri chifukwa awo ndi ma suggestions chabe, koma zikuoneka kuti Adamunso wakopeka mtima osati ndi mawu aja, koma chifukwa cha bwezi lake akudya chinthu chija. Then atadya pompo pakubwera saini kapena chizindikiro chonena kuti anthuwa alekana ndi Mulungu. Remember, nthawiyo palibe chizindikiro china chilichonse. Chikhulupiriro chija changochita mbali yake, angokhulupirira Satana, koma effects kapena zotsatira sizinabwere. Zomwezo tikuna kuti pa nkhani yothana ndi tchimo
pamabwera kaye chikhulupiriro cha pa Yesu Khristu. Pamenepo pamamba kubwera zotsatira inu ndine sitingaleke mchitidwe oyipa wina uliwonse pa ife tokha. Pokhapokha titakhulupirira pa Yesu Khristu. Tikakhulupirira pa Yesu Khristu, ma effects amabwera. Umboni wa pamenepo okhala umodzi sizikhala zambirimbiri. Pali mawu kwa Efeso anena kuti iye wakuti akuti okay ndi ngoyisaka I think isaba ilipo okay Mose kutaitsani nthawi lembalo I think mukulidziwa nakambaso ndikamba zimene sizinali apa sindazike nawo muphunziro ziko koma ndikuzikamba zombonera kuti chikhulupiriro chimabwera ndi ma results effects. Ngati wakhulupirira kuna kuti zimene Satana akunena ndi zoona, munthu pompo ma effects anabwera pamene anthu aja adazindikira kuti ama research, ndipo nthawi yomweyo adamba kuthawa kuti akabisale. Pamene munthu akhulupirira kufunanso kubwerera m'banja la Mulungu, amakhulupirira akakhulupirira ma effects yake sikuti ndikuna kuti ayambe kuchita bwino payekha, koma effect yake ndi kuchita bwino kuja kumabwera as a result ya chikhulupiriro. Ndiye verse imene limapezeka ndikukhulupirira kwa Efeso amanena kuti iye wakufuna ndi kuchita komwe akuti anafotokoza kuti ndi Mulungu amene amapereka kuti iwe udzifuna kuchita ntchito zabwino, ingakhale kuchita udzichita chifuna kuti ndi Mulungu amene wachita kukhazikitsa zinthu zija kuti ziyende choncho ngati iwe wakhulupirira ndani? Wakhulupirira Yesu Khristu. Ngati simunamveko nthawi yake pamapeto paphunziro ndisaka mwachangu muliona verse limene lolo, koma ngati mukulidziwa it's okay, koma adakamba kuti iye wakufuna ndi kuchita komwe bwino komwe ndiye Mulungu. Okay, ndiye tipitirize chonchi timalize phunziro lathu pa nkhani yokhudza tchimo. Tapita kwa Aroma takaona pa Aroma 7, koma titaona Aroma 3 verse yaka 10. Aroma 3 verse yaka 10 pamene akuna kuti monga kwalembedwa palibe mmodzi olungama, inde palibe mmodzi. Aroma tingowunikirana pang'ono. Aroma ndi buku limene amalembera wa Aroma, nde anthuwa amafuna aonetse kuti munthu ndi wokanika payekha, amafunikira umoyo wa Yesu Khristu, nde amafuna aonetserenso kuna kuti si muyuda yekha komanso amitundu onse palibe wolungama ngakhale mmodzi, inde palibe. Nde tiwerengeso Aroma imweyo makamaka okay zimene zichokera ku Yesaya. Tiwerenge Aroma 7:14 chilamulo chichozimu. Aroma 7 tawerenga kale, Mateyu 7:16 tawerenga kale, Mariko, Yohane so tawerenga kale, koma Masalimo 58:2-3 sitidawerenge. Mavesi athu otsirizira. Okay, akuti palibe mmodzi wakuchita bwino, palibe. Uyu ndi Mulungu akuyankhula. Ndiye tionenso ku Masalimo 58. Masalimo 58 ngati mwapapeza mwachangu tithandizane ndi nthawi yathu ili kumalecherechi. Verse 2 kumatsetsereka. Ayi mitima mwanu mumakonzekera zosalungama, ndipo manja anu amatulutsa zachiwawa pa dziko lapansi. 3 ngakhale kuchokera tsiku lawo lobadwa oyipa amasochera. Mimba ya amayi awo iwo
iwo ndi otayika ndipo amayankhula mabodza. Ufulu wawo uli ngati ufulu wa njoka, ngati uja wamphiri imene yatseka m'makutu mwace. Okay. Verse Ndapo zikoma kwambiri. Imire pomwe pa verse 4. Okay, nde apapa tikupeza kuna kuti akuti mumtima muchita zosalungama. Uyu ndi Davide kaya ndi Davide di koma ndi kumasalimo ndi Davide. Aona kuti mumtima muchita zosalungama. Uyu ndiye munthu osalandira Yesu ndimene alili ndithu mkati mwake. Nthawi iyi sakukamba za machitidwe akuthupi, kumenya, kupha, kudani, koma akamba za mkati monga Khristu jamanenera. Ndakuti mumtimamu ndimene mumachita zosalungama. Ndipo akuti pa dziko lapansi mugawira anthu chiwawa cha m'manja mwanu. Sonzoona kuti chiwawa kapena machitidwe oyipa osiyanasiyana timalandira kuchokera mkati mwathu, kapena kuti zimachokera mkati mwathu ndikumonetsera ndi manja. Manja ndi chifaniziro cha kuchitachita ntchito zimene zimaonekera. Apa waba munthuyu apa tere zikuchokera mkati zinthuzo, chifukwa kuti mulibe mzimu wa Mulungu. Ndakuti oyipa achita chilendo chibadwire, zinthuzi suziyamba utakula. Umayamba uli kungobadwa ku dziko lapansi, munthu amabadwa alibe mzimu wa Mulungu. Muona mwana osadziwika amene amphunzitsa akutsonya yekha, akutsizina masowa akuti kusonyeza kutukwana. Mumati kodi zinthuzi wazilandira waziphunzira kuti ndi mmene alili. Muona kuti ingakhale mwana oti wangobadwa kumene uja mayi ake mwina angotalikirapo, muona akulira kwambiri. Ife timati ndi mmene alili, ndi zoonadi ndi mmene alili, koma tizindikire una kuti ndikupsya mtima. Makhala akupsya mtima ayesereka pena kuti afuna yamwe ankaniza kuti asayamwe. Muone reaction imene achite mwana. Chifukwa chani? Ndi mmene anabadwira, ndi woyipa chibadwire. Ndakuna kuti achita chilendo chibadwire, asokera kuyambira kubadwa kwawo nane nabodza. Bodza ndi chinthu chokhacho choyambirira chimene munthu wina aliyense amene ngosalandira Yesu kuyambira umwana wake amayenera adutse mu zimenezi ndithu, chifukwa alibe mzimu wa Mulungu. Nde akuti no kuopsa kwake ululu wawo kunga wanjoka. Tchimo ndi chinthu chachikulu kwambiri, chifukwa Paulo monga kunena kuti chimakupangitsa kuchita zimene sukufuna. Akuti njoka imakhala ndi poison kuyambira kubadwa asonayo. Ndakuti mmene alilinso munthu ndi mmene zilili ili ngati njoka pa nkhani ya ululu kapena poison. Ndakuti akunga mphiri yogontha nkhutu itseka nkhutu mwake. Ndekuti nature ya mphiri according kwa Davide imakhalanso yotero. Ndekuti yogontha itseka nkhutu mwake ndi mmene ilili ndithu chibadwi chake. Ifenso anthu chibadwi chathu nchosowa mzimu wa Mulungu. Zichokera kuti timapanga inherit kapena kuti zikuchokera komwe kwa Adamu. Adamu wakhulupirira mawu a Satana, chachitika nchani? Mulungu wadzichotsa kwa iye, kapena kuti mzimu wake wauchotsa mwa anthuwa akhale okha monga mwakusankha kwawo kuti adzilamulire okha pakudziwa zabwino ndi zoyipa. Then ana awo amene akubadwa adzibadwa mchifanizo cha Adamu tsopano, osatinso chifanizo cha Mulungu. So tikuwerenganso masalimo 51 pamene panso pali nkhani yabwino. Ndiwerenga mwachangu pamene tingosaka vesi imene ikukamba zinthu zokhudzana ndi zimene zizi, kuna kuti vutoli limachokera kutali tili wana tikangobadwa mdziko lapansi. Pamene akuna kuti masalimo 51 vesi yaka 10, mundilengere mtima woyera
Mulungu mukonze mzimu wokhazikika mkati mwanga. Ndakuti musanditaye kundichotsa pamaso panu, musandichotsere mzimu wanu woyera. Vesi ili ngakhala mapempha izizi zoti sizidakachitika ku chipangano chakalechi kapena kuti mu mpangano lakale, tisati ku chipangano chakale, koma kuti mu mpangano mene Davide adali zimene amapempha zidali zikusukulu, koma zimasonyezera za chinthu chimene chimachitikira ife akhristu. Chimene timasowa ndi mtima watsopano kapena kuti mzimu wa Mulungu. Ndakuti musandichotsere, musanditaye kundichotsa pamaso panu, musandichotsere mzimu wanu woyera. Sanzaona kuti uchotsedwe pamaso pa Mulungu umayenera uchotseredwe kaye mzimu woyera kapena mzimu wa Mulungu, moyo wa Mulungu. Ukachoka mwa iweyo ndiye kuti chimene uchite ndi chani, chichitike nchani, umakhala watayika pamaso pa Mulungu, siwenso wa m'banja la Mulungu kapena siwenso bwezi la Mulungu, chifukwa chimene chimatipatsa ifeyo kukhala abwezi a Mulungu chifukwa pali mzimu wa Mulungu. So mzimu wa Mulungu pokhala mkati mwa ife akuti umavomerezana ndi mzimu wathu ndi mzimu wa Mulungu umavomerezana kuti ndife ana a Mulungu. Koma ngati palibepo mzimu wa Mulungu, ifeyo sife ana a Mulungu, tili mu tchimo kapena mu khalidwe la uchimo. Osati ife titachita action ine iliyonse koma kupa oloti takhala kuti sitidachite choyipa china chilichonse, koma ngati tilibe mzimu wa Mulungu, pamenepo tili olamulidwa pasi pa tchimo. Nde amapempha zinthu ngati izi zimene nzoyenera ifeyo mpangano latsopano. Nde tikuona kuna kuti so akuna kuti iyo timawerenga 10 vesi yake ya vesi yake ya 4 kapena kuna kuti titsitseka musi kapena kuti mundi pa inu nokha ndinachimwa ndipo ndinachitadi choyipacho pamaso panu, kuti mukhale wolungama pakulankhula inu, mukhalenso oyera pakuweruza kwanu. Onani ndinabadwa verse 5, onani ndinabadwa mphulupulu ndipo mayi wanga anandilandira mzoyipa. Tchimo si chinthu chophweka, tchimo timapangana inherit. Kubadwa ndibadwa muzoyipa, osati kuti akati muzoyipa ndiye kuti pa dziko pali zoyipa, ayi, koma kuti ineyo chikhalidwe changa ndi choyipa. Kenako aliyense amene adzibadwa kuchokera nthawi ya Adamu fika mpaka na lero anthu amabadwa oyipa. Chimene amayenera kuchita akhale ndi chisankho tsopano chakulandira umoyo wake wa Yesu Khristu. Mavesi athu otsiriza ena akhale Aroma 5 verse yake 12. Aroma 5 verse yake 12. Machangu nthawi yapitirira. Verse yathu yotsiriza ikhale kwa Aroma 5 verse 12. Pamene akuna kuti verse yake 12. Chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa idafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Ndakuti pakuti kufikira nthawi ya lamulo uchimo unali m'dziko lapansi, koma uchimo siwerengedwa popanda lamulo. Komatu imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ingakhale pa iwonso amene sanachimwa monga mwa machimwidwe ake a Adamu ndiye fanizo la wakudzayo. Nkhani iyi njofotokozedwa moveka bwinobwino. Mwina kungoyikirapo ndemanga nkuna kuti akuna kuti chomwe monga mmene uchimo unalowera m'dziko kwa munthu mmodzi zidachitikira Adamu, chifukwa cha kuti zidachitikira iyeyo, imfayi ija idafikira tonse. Nde imfa tisangoyang'ana kuti munthu wagona mfumbi wamwalira, koma tiyang'anenso kumbali ya uzimu kuna kuti umoyo opanda moyo, chifukwa moyo weniweni timopeza ndi kwa Khristu ndi kwa Mulungu Atate. Ndiye kuti popanda iyeyo, popanda mzimu wake, tili akufa kuzimu, ndipo imfa yakuthupi ndiyongotsikimizira kapena kuti ilizati yakuna kuti tisati lizati koma kuti ndi chifanizonso chakuna kuti ku moyo opanda Mulungu
chimene chimachitika nchoti munthu amafa, ndipo akafa ku moyo wauzimu ndiye kuti ameneyo ali wolekana ndi Mulungu, alibe moyo wosatha, chifukwa moyo wosatha ndi Yesu Khristu. Ndiye kuti chifukwa chona kuti imfa idafikira tonse chifukwa cha munthu mmodzi, akuti kufikira ngakhale nthawi ya lamuloyo, ndiye kuti timakhudzanso nkhani ya lamulo ngakhale tidapite mkati kwambiri pa nkhani yakuti sikungodziwa kuti zabwino ndi izi tiyenera kutsata izi, zoyipa ndi izi tisazitsate, koma ndi nkhani yonena kuti inu ndine tilandire umoyo wa Yesu Khristu. Koma ngati tilibe umoyo wa Yesu Khristu, tili mu khalidwe la uchimo, kapena kuti tili mu uchimo. Ndipo tili mu uchimo, mphotho yake ndi imfa. Ndakuti ingakhale nthawi ya Mose pamene pankaperekedwa malamulo, ifabe idachitabe ufumu chifukwa uchimo udalipobe mpaka na lero lino. Lero lino chimene chidangosintha chiona kuti panapezeka njira yona kuti tikhoza kubwereranso kwa Yesu Khristu. Koma kwa munthu amene sanabwere kwa Yesu Khristu adakali mu laini yomweyi ya uchimo, mphotho yake imfa. Ndakuna kuti ingakhale machimidwe ake si angati Adamu aja, koma zikungoyenda tikhoza kuti mu laini mmene zilili monga mwa mtundu wake. Ndiye tithaona kuti Adamu akuti mpaka anabereka ana, koma nawo chifanizo cha Adamucho. Kaini ndi Abeli adapeza kuti imfa yoyamba idaonekera pamene Kaini adapha Abeli. Mutha kuona kuti pamene pake Mulungu pomufunsa munthu uja anapeza tino akuyankha mwano, ndiye Mulungu anamuwuza kuna kuti uchimo ubwatamwa pa khomo, usaulole kuti tchimo likhale mbuye wako. Ndipo zoti uja analibe nazobe ntchito kwenikweni, kufikira na pomwepo kunali kuonetsera kuna kuti ifeyo anthu timachita zinthu za uchimo osati chifuna kuti tapanga plani, koma mbuye tchimo akutsogolera zinthu zija. Kumasuka kuzimenezo ndi kukhala mwa Yesu Khristu. Timakambirana zimenezi za tchimo, njira kapulumukidwe kuchokera kusidakudze kwambiri, koma pa nkhani ya tchimo ndi imeneyi. Kusenzera kuti tchimo sikungophwanya malamulo, tchimo sikungophwanya malamulo. Kuphwanya ndi malizatsi kapena zotsatira za uchimo umene uli mkati mwathu. Tchimo ndi mbuye, tchimo ndi vuto. Kotero magawo ena tchimo ndi zambiri zimene tikhoza kukambirana, koma I hope zimenezizi kwa leroli tisizire pomwepa kuna kuti tchimo si action, si zoonekera kunja, koma ndi zamkati. Nkafika pamenepa ndili pa malechereche, tisapitirizenso ndi malemba ena ndi nthawi yathu. Kotero ngati pali funso kaya ndi ndemanga imene ilipo kuonjezera pena kaya kukozapo malingana ndi malemba, ndikhulupirira ikhoza kukhalano nthawi yabwino, chifukwa ineyo ndiyimire pamene papa. Mungopemphera kayi kapa. Chabwino, ndiye kuti tipemphere kutsekera phunziro lathu. Oyera ndinu Atate Mulungu wabwino amene muli kumwamba, mumakhala nafe mwa mzimu wanu nthawi zonse. Tadzanso kachikena panso pano mwa Yesu Khristu, chifukwa cha chikondi chanu chimene muonetsere ife ana anu mnthawi ya phunziro. Zikomo mwatiphunzitsa chimene munalola kuti tichive ndipo tamva. Pitirizani kuyankhula mkati mwa miyoyo yathu pamene tikukhalabe moyo wa dziko lapansi. Mutithandize kwambiri kuti chikhulupiriro chathu chikhale chosasunthika, koma tikakhale nacho chikhulupiriro chachikulu pa inu ndi pa mwana wanu Yesu Khristu.
tapempha zonse ndi kusiya m'dzanja lanu Atate mwa Yesu Khristu. Amen. Amen.